Yini nani, hlalani phantsi ke, hlalani phantsi, hlalani phantsi, hlalani phantsi. Yini nani, if sizayiwina le nto kaMkhwanazi, kuzafuneka in every video sifocuse emntwini oyi-one, yabo. Kuzawufuneka sifocuse emntwini oyi-one okhankqulwe ngegama nguMkhwanazi, otherwise asizuyiwina yonke le nto sizama uyenza. So kuzawufuneka sifocuse emntwini oyi-one, sive uba uMkhwanazi uthini ngalaa mntu. Kule ividiyo ke sifocusa kuBheki Cele, ava, sifocusa kuBheki Cele kule ividiyo. Uthi uMkhwanazi ngenye imini ke ngoku, uthi upha eDurban, e-head office, yava, banemeeting yabo phaya ke as abantu abasesipoliseni. Uthi wathi esahleli kuloo meeting ke, esa-attende loo meeting ke nezinye ii-colleagues zakhe, uthi iringi ifowuni yakhe. Xa esithi Bheki Cele, yabo, uthi hayi, angayibambi. Uthi iphinde iringi ifowuni yakhe, esithi Bheki Cele, ayinike icolleague yakhe. Icolleague yakhe nyhani iphume cabe iyophendula ke ngokuba uGeneral Mkhwanazi usemeetingini, kwathini, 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 yabo. Hayi, fine. Uthi uGeneral Mkhwanazi hayi, khangalinde ke ngoku noba iye yaphela mos imeeting. Uthi khangalinde noba uBheki Cele afowunelwe back, tyulukudu, enye icall, Bheki Cele again. Abambe uGeneral Mkhwanazi, hayi bo, former minister. Abe esithi former minister, hayi man, ndikufowunelela into yokubana ndifuna undithethelele kuGeneral Khumalo, yabo. UGeneral Khumalo ke ngoku caba ngomnye wabantu abaripota apha kuMkhwanazi. So now u-former minister Bheki Cele is approaching uMkhwanazi in a way yobana as umntu oripota kuwe, I'm feeling the need uba ndicontacte wena kuqala, but at the same time ndifuna undithethelele kuye, uzame umconvinsa, yabo. Sithini isicelo sika-former minister Bheki Cele? Sithi yena as minister Bheki Cele uapproache yi-Premier of Gauteng, yabo, yamcela ba kukho icrime afuna uyilwa endaweni ethile, and ke ngoku ufuna yena Bheki Cele abe yileader yaloo division or whatever ke, andisazi kazi into zasezipoliseni ezabe isilwa loo crime. So ufuna ke ngoku uKhumalo lo uripota apha kulo mfo ba aresigne ebupoliseni, azoncedisa yena Bheki Cele alwe le crime yaseRhawutini, yava. Kutsho ke ngoku uCele, utsho efowunini apha kuMkhwanazi, yabo. Uthi uMkhwanazi heyi, aqonda uba iyamothusa mani le nto, because kaloku uCele elaa xesha ebeyibhosi yabo, meaning that when he was a minister, ebengamthandisisi uKhumalo. Like every chance he got ebesenza sure uba wonke umntu uyayazi uba uKhumalo akakho right, kwathini, kwathini, kwathini. So imothuse le nto, yabo. Abebalisela ke ngoku ezi colleagues zakhe zilapha naye kule meeting naye ba, hey man guys, itheni into, ndiyothuka because ndifumana i-call from former minister Bheki Cele, uthi ufuna usebenza noKhumalo and iyandothusa le nto, kwathini, kwathini. Yeyi, nabo bothuke ba hayibo, ebengamva nje, ithini ngoku le nto, yabo. But ke bonke baqonda uba hayi, maybe he had a change of heart, okanye mhlawumbi ubone eso skill asibonileyo kuKhumalo, kwathini, kwathini. Nyhani bayiyeke. Nyhani ke ulo mntana uNhlanhla Mkhwanazi as umntu othunyiweyo, nyhani afowunelwe uKhumalo baKhumalo, hayi man, ndifumana icall apha ku-former minister Bheki Cele. U-former minister Bheki Cele uthi ucela ba wena uyosebenza naye endaweni ethile, endaweni ethile, endaweni ethile, niza kwenza into ethile, nenza into ethile, nenza into ethile. So kuzawufuneka uresigne apha esipoliseni for 5 years, and then after 5 years ke ngoku ungabuya, because caba le nto abafuna uyenza bafuna irune for like 5 years, yabo. Hayi nyhani, kuthiwa hayi, aphendule uKhumalo ahleke, athi omnye hayi bo, wahleka fondini. Athi omnye hayi, uminister akakho serious. Athi omnye akakho serious njani? Because mna ngoku andifowunelayo undifowunela eserious. Athi hayi wethu, akakho serious, ungayithathi serious loo nto yakhe leyo, yabo. Ireason yoba uminister ibe kanti uyandifowunela, kukho icase endiyisebenzayo against Khan, yabo. Caba uKhan naye usebupoliseni, ngabantu basebupoliseni ke guys. Andizuyazi uba ngubani ubrigadier, ngubani umajor general, andizuyazi ihierarchy yasebupoliseni. Please ke ningabe nisithi hayi, ubani bani yena into ethile, ah. But uKhumalo ebesebenza icase against uKhan, yava. So uBheki Cele yena ngozama ukhupha uKhumalo ke ngoku ebupoliseni, ebeyazi uba laa case izawunikwa omnye umntu okanye laa case izawudrotshwa kuba uKhumalo engesekho, yabo. So axelele ulo mntana uKhumalo. Axelele uMkhwanazi ke ngoku le nto uba hayi, Mkhwanazi, ihamba kanjena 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 kanje le nto. Heyi, othuka uMkhwanazi, othuke. Uthi okothukeni kwakhe wanomsindo, uthi wanomsindo, uthi akhange ndibe right. Uthi ndayiqonda loo mini uba yeyi, mandizikhuphe kulo uteketayo, mandizikhuphe kulo uteketayo, because kaloku that means naye ukuyo yonke le nto and mna bendimthembile. Caba nyhani ke mhlawumbi ngoku bebesebenza bonke nyhani, bemthembe nyhani, yabo. Athi bendimthembile, ngoku xa ezawuqala esenze enze nto naye, athini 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 athini, that means naye ukuyo yonke le nto yobukhruku. Uthi wabuzikhupha kulaa mntu uteketayo loo mini, yava. Masive ke ngoku, phinde ke ngoku lo mbhuti lo uBheki Cele aphinde angene ngento yoba yena usende okay, uCat Matlala, niyamkhumbula masuvusa iCat Matlala lo ukwaba kulo lo, yes, lo usenze ividiyo yakhe previously ke, usendele i-estate xa behlala kuyo okanye some sort of hotel, I don't know what it is, into zabantu aba-rich. Usendele i-head of whatever department, wamxelela uba kuzawubakho itshomi yam and i-business partner yam ezawuza apho, he's the former minister Bheki Cele, uzawufika ngemini ethile, ndicela nimhlalise epenthouseini yam for as long as he wants. Itsho i-SMS. I-SMS ayiyi kuBheki Cele, but i-SMS isuka kubani? Isuka kuVusi Cat Matlala, umnini penthouse. He's the owner of the penthouse. Uyisendela abanikazi behotele okanye whatever, the boss yalapha ehotele okanye imanager, ba ize iyazi uba uBheki Cele uzawufika and ke ngoku funeka berelease izitsixo ze-penthouse because uzawuhlala phaa, yabo. So that ke ngoku confirmed it for uMkhwanazi uba ubizwe as a friend uBheki Cele nguVusi Cat Matlala, wabizwa as a business partner. That means zikhona into abazidibanisayo bona bobabini because they are partners in business. So ke ngoku that means ikhona into ebadibanisayo. So ke ngoku kulapho ke ngoku uMkhwanazi athi ha-a, bendiright nyhani nyhani, uBheki Cele is involved kule nto because uVusi Cat Matlala waziwa ngoba yikrook, yabo, waziwa ngoba yikrook. Wena ubuyi-minister of police, but you are a friend and a business partner to ikrook. Izawuthini ke ngoku loo nto? Ilapho ke kaBheki Cele, bantase. UBheki Cele unezo zityholo zinjalo ke kule nto kaMkhwanazi. Akutsho mna ke guys, kutsho uMkhwanazi. Ningayijiki ngoku nithi hayi kodwa ubuthe. Ah, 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 ah. Yonke le nto ayithethwa ndim, ithethwa nguMkhwanazi.